Campeón subcampeón d'Asturias, el Colegio de Cole P de Llanera, 42-32, tercero, y medalla de bronce, el